Hola amigas, amigos, ¿cómo están? Pues miren, en esta ocasión tenemos esta secadora de gases de la marca General Electric, ya es de las viejonas, pero tiene varios detallitos, pero el problema principal es de que no calienta, amigos. No calienta nada, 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 aparentemente. Entonces lo primero que yo voy a hacer, amigos, para revisar esta máquina, está súper sucia. Vean el modelo más o menos para que ustedes tengan una idea cuando tengan que trabajar con una de estas. Aquí tenemos el switch de la puerta. Vamos a quitar los dos tornillos que vienen en la parte esta de aquí de abajo para poder quitar la tapadera de arriba, ¿ok? Son dos tornillos largos para poder liberar la tapadera esta. Ahí está, este es uno y este es el otro y ya quitamos la tapadera, ¿ok? Con mucho cuidado. Al momento de quitar estas máquinas en las lavadoras también es muy parecido, pero las lavadoras tienen el corte este un poquito más inclinado hacia la derecha o a la izquierda, entonces hay que moverla hacia un poquito hacia el lado para poder liberar esta parte, ¿ok? Pero ahí está. Ahora pues vamos a quitar lo que viene siendo las patitas del switch, amigos. Estas dos patitas del switch. Ok. Vamos a sacarlo de este amarre que trae ahí. Sí prende y todo, pero de todos modos está haciendo un poco... Ay, se me cayó el tornillo. Está haciendo un poco de ruido, amigos. Entonces vamos a quitar los dos tornillos 8 milímetros que sujetan la puerta. Uno de cada lado. Uno está aquí y el otro está acá. Entonces procedemos a jalar la máquina hacia afuera. Este tipo de máquina no tiene tornillos en la parte de abajo que yo recuerde. Pero es importante siempre revisarla si tenemos alguna duda, ¿ok? Porque a veces cuando se atoran las puertas de las secadoras o las lavadoras es porque cuenta con tornillos en la parte de abajo y no los miramos. Pero esta creo que no. Quitamos los dos tornillos que les dije y quitamos la puerta. Aquí está. Ese es uno del lado derecho y uno del lado izquierdo, ¿ok? Entonces solamente los quitamos. Bien facilito. Y ahora sí jalamos la tapadera hacia enfrente de nosotros, ¿ok? Vean. Ahí está. Vean amigos, en esta parte de aquí, ya como ven ustedes, lleva una especie de pastillas. Inclusive ya está raspando lo que viene siendo el tambor con el plástico, ¿ok? Entonces hay que reemplazar esta parte si es necesario. O solamente se reemplazan las pastillas estas. Son tres pastillitas que se venden por separado. Y se reemplazan solamente porque estas ya están muy delgaditas. Y ya hacen que el tambor esté empezando a pegar aquí, ¿ok? Entonces reemplazamos las pastillas solamente porque la parte del plástico está buena, no está rota. Entonces sería todo ese rollo. Pero quiero que miren aquí, amigos. Para empezar vamos a mirar con el mantenimiento de la máquina. Esta secadora sí la estaban usando. Quiero aclarar eso, que sí la estaban usando. Pero quiero que miren ustedes nada más el cochinero que tiene esta máquina. Estoy seguro que tenía un nido de ratas ahí, un nido de ratones. ¿Por qué? Porque miren nada más el cochinero que está. Tal vez ustedes no lo alcanzan a apreciar bien ahí. Pero vean, es una capa gruesa de pelusa que han ido juntando los animales. Y aquí en lo que viene siendo el housing de la secadora, el housing este que libera lo que viene siendo el aire para afuera. Vean todo lo que encontramos. Vean amigos. Y así la estaban usando, hasta que dejó de calentar. Tengo otra secadora de la misma casa, que luego las vamos a analizar bien. Para que ustedes tengan una idea de cómo la gente a veces es terca. Y por no pagar, prefieren gastar más dinero, ¿ok? Vean. Este carrito parece que está bueno. Esta es una camionetita. Entonces vean todo lo que trae aquí. Entonces bueno, vamos a dejarlo así porque vamos a limpiarle muy bien toda esta parte. Pero solamente quiero que miren las cosas que uno se encuentra adentro de las máquinas. Y esto no es nada, he encontrado otras peores. Entonces, para liberar la banda, a ver, ya mis cebolas, déjenme ver si tiene puertita por la parte de atrás. No, sí podemos quitar lo que viene siendo la tapadera esta, porque esta es una secadora muy vieja. Pero si no tuviese la tapadera de atrás, pues lo que podemos hacer es meter las manos con mucho cuidado y liberar la banda que está ahí. ¿Sí ven? Solamente jalamos el tensionador. Ahorita les voy a decir cómo lo vamos a poner, dejen ver, porque ya no me cabe ahí porque se torció el tambor. En este caso sí podemos mirar aquí nosotros por la parte de atrás, porque sí tiene lo que viene siendo esta puerta, pero algunas secadoras no la traen, ¿ok? Entonces se les haría más difícil a ustedes reemplazar la banda, pero solamente les voy a decir cómo se quita y cómo se pone la banda. Pues vean ahí la posición de la banda. Yo ya se cayó, la tiré yo ahorita, pero así más o menos viene, vean. Inclusive la pola esta tampoco sirve. Hijo de... No, esta secadora viene hecha a pedazos casi. Entonces solamente jalamos el tensionador hacia la de enfrente. Lo jalamos solamente a la parte de abajo de la lámina, vean. Yo lo estoy haciendo, si estuviera en la parte de frente, lo estaría haciendo a la derecha. Y en la parte de atrás, a la izquierda, ¿ok? Ya por liberamos la banda, ¿ok? Ahí está, vean. Listo.
Entonces, todo está mal en esta secadora. A ver, vamos a mirar el tambor, vamos a sacarlo. Y ahí tenemos ya los componentes, amigos, de esta secadora completamente desarmada. Quiero que los miren ahí. De verdad, está súper sucio esto. Vean esta polea, amigos. Esta es la primera vez que miro una polea de esta rota. Es la primera vez en muchas secadoras que he abierto. Esta parte de aquí está bien. Esta parte no debe de tener nada ahí. Esto es normal, así está bien. Ok. Lo que debe de tener aquí el tambor es como una especie de anillo. Vamos a ver si lo conserva. Exactamente, aquí está. Esto es normal, ¿ok? Esto es perfectamente normal y así debe de ir. Así es. Entonces, pues vamos a prenderla. Vamos a ver si trabaja o no trabaja. El problema es que está todo ruñido aquí de los ratones. El igniter sí prende. Ya la estuve yo calando, pero el igniter sí prende. Lo que no está prendiendo solo es el gas. Entonces déjenme lo conecto al gas. Vean aquí lo que viene siendo el housing este, amigos. Está todo carcomido ahí porque tiene pedazos ahí de bolsa y no sé qué tanto ahí. Entonces lo que vamos a hacer nosotros, como si prende el igniter, probablemente tengamos una de las bobinas, una de estas bobinas mala. Entonces vamos a conectarla al gas, la prendemos y vamos a mirar qué es lo que hace. A ver si la podemos echar a andar, ¿no? Porque aparentemente tiene muchos detalles, pero no, amigos, no es mucho. Solamente la polea. Esta es una pieza económica. Ese es algo económico. Y la banda, pues también es algo económico. Y la suciedad y lo que viene siendo esto también es económico. O sea que de todos modos la secadora tiene arreglo. Déjenme la limpio y la calamos primero en el gas. Bueno, pues ya la tenemos lista conectada en el gas, amigos. Ahora lo que vamos a hacer es muy sencillo. Solamente vamos a hacer el bypass en lo que viene siendo estos dos cables. El switch de la puerta. Vamos a ponerle un cablecito ahí atravesado para que hagan el contacto ahí. Y ponemos el tiempo. Vamos a ponerle cualquier tiempo, no importa. Y vamos a encenderlo a ver qué hace. A ver. Para encender esta máquina, amigos, tenemos nosotros que jalar lo que viene siendo el switch. Y al mismo tiempo presionar el botón de start. Déjenlo hago. Más bien accionar el botón de start. Ahí está trabajando, amigos. Nosotros debemos de permanecer o de tener lo que viene siendo el switch abierto. Lo podemos quitar el tensionador, pero en este caso solamente una prueba para ver si se enciende la flama. Vamos a ver. Vamos a esperar que encienda una vez más. Ya vieron que no hizo ruido, lo que viene siendo la válvula del gas no se está abriendo. Pero sí prende el igniter. Cuando la válvula del gas se abre, debemos escuchar un pequeño clic. En este caso solamente se prende el igniter. Esto quiere decir que una de las dos bobinas probablemente no sirva. Todos los termostatos están buenos, porque los termostatos cuando uno falla, el igniter no prende para nada. Se corta el circuito ahí. Vean, ahí prende. Bueno, ya miraron lo que pasó, no se prendió lo que viene siendo el igniter, lo que viene siendo la válvula del gas, no se está activando. Entonces lo único que tenemos que hacer, amigos, es en este caso revisar las bobinas. Vamos a ver, 1, 2. Probablemente la bobina que no sirva sea esta, la de 2 patitas, porque se está prendiendo el igniter. Eso quiere decir que está controlando bien la salida de esta bobina, ¿ok? Que es el cable negro, que va conectado directamente a esta pata de aquí, ¿ok? Entonces vamos a mirar si estamos en lo correcto. Solamente vamos a medir en escala de continuidad estas dos bobinas de aquí. Bueno, solamente vamos a calar la bobina, lo que viene siendo estas dos bobinas de aquí.
En escala de continuidad, como digo, yo sospecho que es esta de las dos patitas. Vamos a mirar. Y efectivamente, amigos, es esta la que nos sirve. Vean. Esta que tiene dos patitas no sirve, pero la que tiene tres, vamos a ver. Calamos en los tres pins. Y efectivamente, amigos, tenemos continuidad en los tres. Eso quiere decir que esta bobina de tres patas está buena. Y la bobina de dos patitas no sirve. Hay que reemplazarla y hagamos otra prueba una vez más. A ver si se enciende la válvula del gas. Bueno, para reemplazar las bobinas, quiero que miren. Vamos a quitar los dos tornillos que sujetan lo que viene siendo esta base que lleva aquí. Es muy sencillo, la verdad. Ahí está ya. Ahí quitamos los dos tornillitos. Es muy sencillo, la verdad. Esto casi no tiene chiste, no tiene mucha ciencia, pero el diagnóstico pues a veces es el más difícil, ¿no? Desarmar, pues todos desarmamos, pero diagnosticar, pues a veces no todos tenemos esa capacidad por falta de experiencia. Este es el que nos sirve. Yo recomendaría reemplazar las dos, pero pues si no la tienen a la mano, pues nomás reemplacen la que se dañó. En este caso solamente vamos a reemplazar esta que lleva dos patitas. Veamos en la prueba de continuidad para que vean qué es lo que hace. Ahí está, miren, trabajando perfectamente bien. Entonces le volvemos a poner su tapaderita. Pongamos sus patitas en su lugar. Ponemos los tornillos que acabamos de quitar. Y hagamos una prueba más. A ver si se prende ahora sí el gas, la válvula del gas. Estas no las podemos poner chuecas porque siempre tienen un puntito indicando que van estos agujeros. O sea, no hay manera de que la pongamos al revés, nunca. Antes de encenderle el gas, amigos, para quitar lo que viene siendo la polea esta, es bien sencillo, solamente lleva lo que viene siendo una especie como de tapadera aquí. Pero lo recomendable en este caso sería quitarla toda. Vean, vamos a quitar los dos tornillos que sujetan lo que viene siendo el switch. Aquí, vamos a quitarla toda la barra, ¿ok? Porque solamente viene metida hacia adentro, o sea, no lo sujeta nada más. Vamos a quitar estos dos tornillos y vean cómo va a salir. Son 8 milímetros. Ahí está. Vamos a mirar. Esto solamente lo hacemos a un lado. Este lleva una especie como de guía, ¿sí ven? Una guía aquí en la parte de izquierda que va metida en un agujerito de allí. Entonces ya sacaríamos todo esto, vean. Es bien sencillo sacar lo que viene siendo el switch. No es el switch, perdón, es la polea, ¿ok? Entonces aquí afuera ya sea que hagamos el cambio de toda la barra o solamente la polea. Esta polea la podemos quitar solamente quitando pues este seguro, es un seguro solamente, golpeándole. Echamos poquito, le lijamos un poco primero y luego le echamos un poquito de aceite para que salga. Y ya pues tendríamos acceso a quitar lo que viene siendo la polea, ¿ok? Entonces voy a ver si tengo una para cambiarla de una vez, pero primero vamos a calar a ver si prende la válvula del gas. En este caso, como yo ya removí lo que viene siendo el switch, hay que tener mucho cuidado, hay que activar lo que viene siendo manualmente. O no, ya no lo ocupamos activar porque ya lo dejamos abierto, ¿ok? Perdón, ya no lo ocupamos activar porque ya está abierto, entonces ya solamente vamos a prender. Como ya hicimos el bypass ahí, entonces solamente prendemos. ¿Escucharon el ruido? ¿No los escuchó un ruido ahí? There we go. Ahí la tenemos. Ahí está, amigos, ahí empezó a jalar bien. Eso era todo el problema de esta máquina, por eso no calentaba, más aparte de los detalles cosméticos. Entonces vamos a dejarla que se apague sola para desconectarla y seguirle limpiando para que nos quede bien. Ahí está, miren, perfectamente bien.
que se me hace raro es que no se apaga, porque como no tiene la tina, ya debería haberse apagado. Ahí está. Ahí quedó, amigos. Entonces vamos a conseguir lo que viene siendo la polea, a reparar lo que viene siendo la puerta, a limpiarla. Y pues vamos a ver cómo nos queda en el resultado final de esta reparación. A darle ahí para sacar solamente el segurito este. Ya le echamos un poquito afloja todo. A ver, hasta que salga nomás. Y eso sería todo. Ahí está. Esto es lo único que tenemos que sacar, amigos. Así de fácil. Entonces ahora solamente quitamos esta. Vamos a traer la nueva. Limpiamos un poquito. Vean, aquí tenemos ya la parte. Esta parte es nueva. Ya tenía muchos años ahí con ella. Ni siquiera casi se usan estas, les digo. Es muy raro que se rompan. Pero vamos a mirar, a ver. Este es el número de parte. Muy sencillo realmente. En ocasiones vienen un poquito diferentes. No necesariamente quiere decir que sean iguales, pero el agujero es el mismo, ¿no? Es el mismo diámetro del agujero. Lo único que diferencia, pues a veces es lo ancho, pero no importa, va a quedar bien. Así solamente. Y esto lo ponemos ya en su lugar, así como lo sacamos. Y exactamente sería todo, amigos. Ahí está. Perfectamente bien. Y esto no se le echa grasa. Yo recomiendo solamente echar un poquito de lubricante así. Y ya, sería todo. Ahí está. Podemos aplicar un poco de grasa automotriz, solamente un poquito. Y quedaría bien. Entonces vamos a ponerlo en su lugar. Solamente va así metido, no lleva ciencia esto, amigos. Es muy sencillo esto. El seguro de huir por dentro. Metemos la cuñita ahí. Ahí está, miren. Es todo. Así nomás se quita esta cosa. Bien facilito. Ahí está, miren. Ahora solamente pues hay que armarla y a ver cómo nos queda esto. Y agarrar la banda. Esta parte también, amigos, la tuve que quitar. Solamente se quitan estos 4 tornillos para poder limpiar la parte de atrás. Esta parte de aquí de atrás, porque se le junta mucha pelusa. Y también la tuve que desarmar. Es bien fácil, 4 tornillos, la quitamos, limpiamos y volvemos a poner para atrás. Esto no lo tenemos que quitar para nada, ¿ok? Estos 4 no, solamente los 4 de la orilla. Y a ver qué más, vamos a ver. Quiero que miren cómo nos quedó ya la reparación. La limpieza, pues ahí le falta un poquito más, pero le lavé con agua y toda la cosa. Entonces vean cómo reparamos aquí lo que viene siendo esta parte. Solamente le metí unos pedacitos de empaque de secadora Whirlpool. En vez de meterle los plásticos que llevan originalmente, pues le hice este movimiento, ¿no? Súper sencillo de hacer. Nada más se lo pegamos con pegamento. Lo metemos aquí por abajo unas tiritas y es bien sencillo de hacer. Vean aquí por la parte de adentro ya como tenemos más limpio. Ahorita vamos a conectar todo, vamos a armarla. Y solamente, pues, como les dije, limpiamos allí lo que viene siendo el tambor, donde es el tambor. También tuve que quitar lo que viene siendo la tapadera esta, la charola, removiendo los tornillos, los 3 tornillos que tiene allí. Nada más que si es un poco complicado ponerlo de regreso, ahí sí se ocupa una ayuda para que les agarre la parte de atrás y no se les esté moviendo. Para limpiarle, porque también se le mete mucha pelusa en la parte de adentro. Entonces solamente quitan los 3 tornillos y sale. Para limpiar la basura de adentro, pues nada más se quitan estos 3 tornillos de las hélices que trae el tambor. Bien sencillo también. Y solamente lubricamos un poquito, no echamos grasa, ahí no lleva grasa y ahí tampoco lleva grasa, ¿ok? Entonces vamos a armar todo de regreso, a ver cómo nos queda al final. Y va a jalar bien, amigos. Ahorita está muy sucia porque pues obviamente no le pude echar agua aquí porque se me va a echar a perder el controlador, los controles, pero ahí está bien. El motor gira perfectamente bien, lo limpiamos lo mejor que se pudo y pues vamos a armarla. Esta parte de aquí solamente va metida en el agujero de allá, ¿ok? Ahí está. Vamos a poner la banda de una vez por la parte de atrás. Vamos a ver
como esta cosa, esta por así por arriba, vean. Ok, esta es un poco más complicada, pero es el mismo procedimiento casi, vean. Ahí está, perfectamente bien. Así mero. Le damos unas vueltas para que amarre. Y vamos a poner la tapadera enfrente de una vez. Le damos unas vueltas, digo, para que se nivele, para que amarre, se nivele. Ahí está. Para poner la puerta, amigos, solamente hay que tomar como referencia lo que vienen siendo los pins estos que lleva aquí abajo, en la parte de abajo. Ok, solamente lo vamos a meter así, vean. Ahí está. Y pues ya nada más levantamos el tambor un poquito aquí para que libere, para que entren ahí los empaquitos que llevo originalmente allí, ¿verdad? En este caso que le hicimos un trabajo diferente, pero que va a quedar bien. Vean. Aquí a las orillas lleva una especie de guías. Perfectamente bien, amigos. Esto va a quedar como nuevo. Ahora le vamos a poner los tornillos 8 milímetros para que sujete y la vamos a prender a ver cómo jala. También voy a poner el switch de la puerta que se lo tuve que quitar porque la lavamos. Bueno, amigos, pues ahí está la máquina ya armada por completo. Todavía le falta bastante limpieza general. Aquí le voy a echar un químico especial que lo voy a dejar ahí reposando como unos 15 minutos para que toda esta suciedad se caiga y poderla pintar. Pero en general la reparación pues ya estuvo, ya nos quedó. Realmente aquí todo por dentro le voy a dar todavía con una espátula porque tengo que remover los chicles que tiene pegados ahí, estos chicles. Vamos a darle otra buena limpiada, obviamente ya con químico. Pero en general pues la reparación ya fue un éxito. La reparamos porque no calentaba, pero aparte porque estaba rechinando la máquina y no está pegado el tambor, quedó perfectamente bien, vean. Ahí quedó perfectamente bien y el igniter pues ya está prendiendo normalmente. De este lado no se alcanza a ver, pero pues ahí está jalando, amigos. Pues ahí lo vamos a dejar. Espero os haya gustado el video, amigos, un pequeño video explicatorio. Pues más que nada de una reparación. Yo sé que le falta mucha limpieza, porque algunos van a decir, oye, es que no la limpias. Sí la limpio, amigos, pero pues ya, a eso me voy a dedicar yo ahorita. La reparación ya fue un hecho y nos vemos para la próxima. Saludos y ahí estamos, bye. No calentaba y rechinaba, vámonos. Y estaba súper sucia.